Dus dat moet niet taboeien als een space. Niet zomaar aan space, no aan space ton. Maar daar zit dan niet later ronde dus draw space. Dat is rodi maar short. Is niet dat een rode space. Dat ha a leren ik die en ze weet verbonden. Dus een nieuw thema de Gary Kino. Dat kan blijven. Slaan we met bij een zeeuwer lijnen bij Kino en rode om de kanter. De kern dat ik blijven bij een Foclóirí Gaeilge en kan één changa Gaeilge. Ergens een kan door Gaelic barla. Korbe, ik had een weten met ik al vleien of je lafer nummers naar dat bommet naar maar scalewer gedegen castle. Ze zijn het Foclóirí de bonnige een Gaeilge dus het had garlic hele one richtenis naar one sonte status de Gaeilge. Maar renule Foclóirí gonel naar de Foclóirí ganien of wat revision. Ach gedegen kinal anjevi het aan land doen ik aan blijven. Maar zijn bij show rent. Dat mijn heen is misschien padig gemeen agarhar pio agarhar nakere de karma kadjana daarna laten khorlahar se karma kan banister chonskedel agus nu bij me kant laten khorlahar gedenkinal hour was on gedenkinal leru no kenkinal changa no ken leru en changa agus daarna kod kendoi me en towers van khorlahar agus compra dienu compra egen le Foclóirí gonel agus kapunchel is naklar bug an Foclóirí ein changa a smó daro or the wall of file gadisho her noi mar hagan an title fis as Foclóirí bugaton ben control what you small mar an planaton fi lahar agus an rod wo de gober der real agus ta schedule gadisho mat ha bin the muni horisti na game goal ta chonsel quick bioner shul an wal aklar an yanu go economo wan more aklar ein changa Gaeilge no Gaeilge ma hagan ta tahi yogan aklar da hanga ha mar fobal changa gur nost an Gaeilge hort aklar ein changa Gaeilge ni harlist a more hanger be ni within the country an Oxford mar the English dictionary ach geveit that in country aklar Gaeilge more aklar da hanga Gaeilge barla shan jagan na 3 milische da aklar gonel an me hart va 3 mile antral agus 8 mile brei gagaru shinnet hour ta an san aklar a curve glow fiche and concise English dictionary but the name gay notion physical and tart hour of as a guest shin and moonla then a Foclóirí Charlene agus tamat abota the Sullivan and da aklar got at the hille tush the vego one the Gaeilge ta and tower a genuint agus a orbert goal and da aklar a vagna war 8 fingeerd mar a gierne Níl de guffer sontasa an Foclóirí ein changa Gaeilge agus an Foclóirí da hanga Gaeilge barla ach an san aklar ein changa Gaeilge nach me Foclóirí barlon or noi go me san víne han Gaeilge go me mine han mine gedé helian an Foclóirí seo an Corcanton or gebiete ton be sin san aklar Gaeilge ni ve san víne han san aklar da hanga be astra han barla an na san víne han agus be der file ben a chicken file Foclóirí punka bugan marta 3 aklar file changlan fi lahar ach in chesmis an mas gailwer an castle she sin sevés gur Foclóirí one na Gaeilge agus go ga kinti an mod gedéan tower is richtni gedéad na brian is richtni gedéad na Corcanton on na nahana gedéad na húsadí agus gedéan léir is cían sin go hour réú sta agus hour a réú mach agal lár se véidir gur Foclóirí choranta ton ke go sa mór níl sin a skier dan méid a hokelanianu agus be komprat naderhe a déanamh déine le Foclóirí gonel sin an Bible don changi cho amsere agus an Foclóirí bug ma German an Foclóirí smó a logan ein changa smó logan fi lahar as in chesper sin tan amser temper mutanter a wo modinne a gahu le caho nama no gedémar tan na Foclóirí gahu mar sin be chodjon be mis a kanter hour se sin an changa no net an hour a ves modinne abel chor lahar te you stig de scope an chonsko le togan agus an léidir an changa agus be karma sin kursi er legan amach agus frastal an de húsajori mar sin seo ras a inta gasta tríd an kinal an dói a choru Foclóirí gonel chile an kinal ma German Bible agus an eisiomlar a togan a gusi Foclóirí vi neimni a déag de hanskadalon agus gobonna sa vi cod de sky scríbneí de sky húidir na Gaeilge vi si na si le lechan a bláin
agus bhí sé de crothú antar le ag bailú áhar agus é chláú cinna le chumsú na leaganatha agus na mríonna agus na gara cante agus na núsadí a bhí le Foclóirí difriúla. Seacailú breis is 1500 funse ar a bhhair sin. An sin chuig an táhair sin bhí bhráid agarthóra a rinne chéad scagu ar an antráil agus a bhreacht na funsaí as a ró go bí rud a réanaan an teagathir sin chláirí siad cén ansin ó cén túidir was a dhin na hárig an bon áhar. An sin bhí réamh an antráil ag níl dónal agus an sin ólaí an antráil sin le chur a gló. Nus be seoint a gasta ba chur lethir leith an chur a seo samplaí den level severis den level sanulis na derme gro goni mór na gaelic apáte a Foclóirí Gónal einheisih na haine na haligh suas an seo. Mar sin céim a héan seo sampla lehanna a chóplór wartí na chain agus an antráil fíoch an chéan fíoch sin go an chéan an sin bit an seligh a séir an fíoch sin sampla an obair lehanna bháin a chuid wartí na chain. Sémas a gríanana a hanig an dhé sin leis an chéad scagu dhéanana. Mar sin bhí sémas ó gríanana nó mara bhí sesin na gobar ar áhar wartí na chain an antráil agus go bhí scagu bhí deanta ar 1500 checks de chat a hampla eile agus feice se bh sin tá tagaide nó seo nóda tá am cain Martin ó cain sé sin gur sampla sin a bhíon sa láleor bhí Martin ó cain. An sin chuig antarlatha ad an níla dón nes ní seo an antarlatha fíoch a feice sin seo lá níl Gónal agus sin mar frío agarthir ag déanú scagu agus cinnti agarthirta a go déobh tí is go dé námnaí tí. Bhí cin aisteach an seo bhaine le cuasaí comhamsartha híle gur agarthirat cóarnachta bhíon gur bhfuil an tair scealpar an bhacla agus nó bhí sin zappailte chuig go blianahan mar sin ní daine rin sin agus é déirú an antráil fíoch agus nó ní an seo ach fíoch éon ní a fíoch seilligh a gceist. Mar sin an bailach a ró áhar i Gónal agus sinna taobhfuil an Foclóir sin ha sibhar agus ina éisiomláir teanga. Agus an rud a leag sé drompú a Foclóirí Gónal na Foclóirí bhfuil fianna se fáil go an ngrá húsáid. Foclóirí as an tean litriad a madíine a lárug téirmí technula agus bhí ardar leith mar a bhí ag Foclóirí a gatainna san nám ar sibhras agus síhallap na teanga a chéimhnú go puntin nó a chláirú agus a chur láthair bhí an réim ard formáilta agus acadúil an Gaelic agus a mála réon ní chul mar riad daine cantar going to the bad a tá mar astrachan ar chopla nach ionta gra chanúil Gaelica an O'Donnell. Bhí caidanú na teanga agus an caidan ofigiú go mór a dreis agus is Foclóir mar a bhíú san nám agus mar banós is Foclóir seantrá a seo mar ba cheart rudí a rá seachas Foclóir túidirscúil a dearthu bhil tá núsal seo leanas ón agus tuairmid aithetas do seo cha go bheith se lipiadaithe na mé agus mar dear an Bíbla agus buan Bíbla na Gaelica comhamsara. An Foclóir bug mar a ggéarna na scríbis hanna seo maithe níidir ní hadó ní mu a bhd ó maithas éis na dhéagarí agus mar réin na dhéagarí bhíon san nám a bhí chudan na Foclóirí te nach bugan tá chudan na Foclóirí ar level ionta te siad ionta ard ó hiú an level lífachta nó commas a forhór na bhacail a deastáid ó dhéagarí a lára go chur agus na bríonas minice na Foclóirí siimplí agus téirmí agus go háirithe a bhuathaí le fólamóirí a leor agus an irisí me an chláite agus léironn sin an réamhí a gceist. Nas ní henan an cástúine tá cuasaí nó an síl aithrí go mór tá cuasaí Foclóir a aithrí go mór agus go háirithe dacha le cén pobl nó cadíad na pobl a bhfuil mar géirí riarthú agus go bhéad a hiig riar ar phobal difriúla le éon táirg a bháin. Tá aithrí mór a cuasaí teanga le chuig a bliain tá mehanláir na teanga hí uimhrithe ag aistir de réiriche le maithas an uhí uimhrithe ó máth an Gaeltacht go dtíon gáilteacht tá léadú an léthir a nachanteanga go háirithe sa Gaelic le tíú mar a bhí chuigean na 60 bliana hain. Tá ceist na Gaelica tradiisiúnta versus an other doctor an Gaelic ír tradiisiúnta. Tá ceist na ganantí versus na caideáin agus tá sin san numhar ólar a chúis. Tá ceist cheannasáid na meán commerceáid a dacha le daine tá ag fólam na gústa na teanga ná démagrafa suntasa a bob na teanga go dtí caithead bhain sin an éisiomláir teanga caithead a bhóminn sin bhs a go dtíon go bhí cleatas teanga tacu cá deireadh bhfuil se bunaithe. Tá láirigh an bhearlar nó ag méadú agus tá dúchas na Gaelic ag tanú de réiricheile agus sin tan túrthaíoch son Google Translate agus ChatGPT agus na dearm túrthaíochs bhí san áireann sin an bhríomh le túr ó thuaigh agus an sin túr mádaí na cach mádís mar sin tá ní túr prediction amháin a gceist ach go bhfuil me go leor troflaise an amí na héime de muín
na riúí nó Google agus rud mar sin na féidir brath hahag an náisteach na chuirte dúin. Agus tá riamh na sé mar sin gach phobal atá a mór phobal na teanga. Agus an dúchal an dúine na cadéad trá a hiig rastal. Na bhí mid rá díirithe chun bháin be pobl ag an nuile be riar asnua a dhéanamh ar phobal eile agus tá ceist tosaíachta nuair nach bhfuilach Foclóir mar dearm ben Foclóir mór ach go fáil ben Foclóir ionta teoranta na héime duine th lear i cógalatha tá sa cantar Foclóirí bhfuil 100 míle intráil nó 4 milliún brí agus tá duine ddíar achtar 3 míle intráil agus 8 míle brí mar sin tá go an héin gur cúdach teoranta a hiiglann dhéanamh tíú stíad an tionscail ratha. Tá pobl Gaeilge na Gaeltachta nó Gaelidechas le cás phobal na Gaeltachta tá na fólamar a Gaeilge a gataine tá na hard úsadeirí agus tá na grá úsadeirí agus tá na bon úsadeirí na daoine nach bhfuil halífa cíarna agus bhfuil riachtas difriúla go dacha le fólam teanga agus le heiseanlar teanga. Mar sin an cinú an rud a leag madrónna dhéanamh na iarracht í na Foclóirí generalta a chruthú don phobal a gataine a fócas ar léithe bhagan ar glún na scála na Gaeltachta agus an Gaelidechas ag bar na scála tá muid ddír a dacha le réim teanga nó dacha le choráthar an ólas ar galtaí airteiste nó mic-léon óscoile. Agus cúis ar léith lei sin na hiiglinne seo na gothairithe an Foclóir éon teanga a neadú nó a réú an sa chóra scálaíochta gur món seansan sin go mé na daine sin sásta na go méid ag tarint be dúchan ar leithróin an Foclóir éon teanga a chur an úsáid. An réite has fós ag duine bí na seo fácan na bhn ráchéint sa chéile go dtón brathnaí ar nacol bearla mar sin tá duine géir go mo daine gúsáid ag sainmhíú an dóin dá an tríal an na deanga héin agus aithníimiid go mé factas nó dúchláin ar leithróin sin a réú an sa chórasáide heis. Nes ciúndan na deacardí bh sogan agus aithníimiid ghfuil éileh dhifriúla ag na démografí ligtú tíad a phobal na teanga agus an ceart a fada gá cionna acu. Tá mé cuasaí mar be chearta bheith bfu Foclóir acadúil, bfu Foclóir praticúil, bfu Foclóirí do ólamáirí, Foclóirí scála agus riile ach ní hiig achan rud dhéanamh leis tíad. Mar sin a daca le cúda ó hiú an líon intralatha nó cara cante agus nachanna. A Foclóirí gcónail tá thart fa 10 míle intráil a bhfuil aisteachan leis sin intráil cheart Foclóireacht an chuideile is cross-tagairt ag rudaigh an uile cinnta bhfuil gora go dtí is nó cinnta bhfuil bommate go dtí nóméad agus rudaí mar sin. Ar an saoha tugann focal.caí na bhfuil listed in na cinneáil éonar a tar fáil tá 9 míle intráil a déitimus a fróseáil mar intralatha éonar sin 9 míle intráil nach bhfuil a focal amháin a naim na hintraile. Tá breis agus 8 míle intráil ar téirme.caí. Tá breis is 10 míle leagan Gaeilge ar Foclóir.caí a chur le chéile 10 míle nach bhfuil a Foclóirí gcónail agus sa samplaí sin a bheith ar bhéal bonus na líní beidir seachas démografa is ar na avatar beidir ach is Foclóirí ard vinnicetí sa leat an Johan agus tá duine ag ddír ar 3 míle intráil 8 míle brí agus tá chublaid seo an ghlagan héin agus béis a ghlagan gat duine bheits ag brathú ar an áhar idir go dtéon cúda a déala go dtéon cúda a inmhíonithe agus go dtéit a riachtainna agus bheith a chalúbra héin a gat duine sa teamra idir riachtainna inmhíonithe a déalach. Mar sin na daca le réanú na Foclóirí Eorop seachas bheith déanú scagu ar ol charpas agus ag léamh leorthaí agus ag scagu maith na mrianna tá duine ag ddíriú ag éirí iarracht teacht ar cadíad na concheapa is lárnaí a síl an léit an Johan. Agus tá gágáil le hátar sin hiiglann na hintralatha a daca le Foclóir a scagu maithas carpas. So tá ol charpas agan 100 milliún focail higann cadíad na Foclóirí is minice agus sin an chéad chategóir a sin caiitiúna cinnte nó nach bhfuil aonmhí dhéagus nach agus chuna bháin ar lár tuist nar bhain se tar se amach an sa charpas caiithí na sláán tacar a bheith omláin caiithí mar dearm tíortha agus teangatha caiithí na sláán tacar nó na dúla chemicathe mar tá sé go bh tí caiithí le bh tí mar sin sláán tacar agus nó an sin tan loganú caiithí mar dtíonna cinnte gur Foclóir éarna / Gaeilgeatón go mé se was me tá rudaí nach bhfuil scór miniciúta agus a charpas ach bhfuil luach lá an sa chultar ná sa tíocht as bheith cinnte go mé was an ceáil ná go mé seanós go mé agla berte lubaní go mé amániaat go mé carta dú go mé brata háiste bh sogannig an coppla mí an sa fel go mé caiimiid an síl có amsir a léirú mar tá aganne mar phobal teanga.
Nas tá sé éasca miniciat na bhacail amsú is ceistil ar fad sin go dtí dhéanamh le bliana. Ná má hampla an focail críomh tá bhacail ar gcónail agus tá focail sin na béalgach daine agus tuige duine písa de chrán, písa de agriacht, an branche de chana na Gaelic is rudí mar sin críomh na héireann. Ach tá beidir tríomhrí dhéag de críomh san achlar ag go dónail agus níl beidir séisiir acu a bheith ar bhéal daoine go caitiantas leat an dúin. Mar sin caiimiid in na bailthe an náile dealú dhéanamh a cadíad na bríanna a ba cheart a chuirte ar bhain tásaíochta an sa chéad trón seo don achlar a phróise legan. Mar sin tá mu denéáil brathnú ar achlarí éon teangatha bonscála a Merle agus a Bhrancas. Agus ar an bun tuiscin go mó níthe fin géad na concheap a chéarna a dhíh ar gáilta bonscála an éon tír san Eorach. Cinnte idir duine agus an rank fé láthair má Foclóir Francasa. Bes lig a geirí orlar agus síla, be balla, be scalan, be fucht, be fatius, be na príú concheap a chéarna. Tá siar san marcailtegan mar crí sin áhar grí a héan an sin fuair mit Foclóirí meánscála agus na bríanna sa bhreisir sin a bhí ag de Foclóirí meánscála tá clubal deantarthú a sin fuair mit Foclóir meánmhéide ar a bhhair sin agus tá mat ábalta na bríanna a scóráil a daca le suntasacht nó le tásaíocht ó hiú cúdaí. Agus seán an bailachhfuil mar duine tuairtí náhar tá na concheapa seo nó na bríanna tá sé clubaltegan an tásaíochta. Déanamid an agarthart bhunaí sé sin an táhar riachtainna san bhíine an Gaeilge aistirthain nó aistriúthain bhéarla nó nod a gramaí réimse a sin riachtainna an an bhrí. Tá áhar tá réanach ní chuirg má sampla a bhaclar go ginealt a man bhfuil cúis leis an tampla sin agus an sin deanta seicealar na foinsí teangla an téir má Foclóir agus an carpas a tugan. Déanamid pír létharat té an áhar agarthar é go dtí duine an eile a léon is í an Maltaí a daca le tróstíle, daca le clúda sa réir sin, déanaan an teagathar bunaí áthreithnú ar an antráil té sin ag na hagathirí sinsaretha an sin solidétar méise go a lína déan haar profliú agus be fáilteúm. Mar sin an snean an dearna máide leis an náhar ná ar bhela mar deirtear an sa bhíbla is fion nua ní hanan an teangaí le an nuúin agus an teanga bhí an chuig a bliana hen. Ní hanan an pobl ar ga freastal ar bhain tásaíochta aniu agus an pobl a bhí an chuig a bliana hen. Tá na Foclóirí ar fud an dóine airthe go mór tá se na bháin níos daon lethaí as Foclóirí túirisciúla agus duine bhí láthair an chur láthair an charpas is féidir aníla síana an is go dtéach tála sa teangaí agus bí na gcónaí coimhlint ag na Foclóirí tá seanach go lon clíon neart ceart bhfuil a daca le Foclóirí má tá úsáid ionta cáitianta mas léag bhfuil úsáid cáitianta sin an neart agus clíonn sin an námanaí an ceart beidir an leagan is cirte a déir daoine be cheart a chur an tásaí. Sin an defer de Foclóir túirisciúil a chur an síosar an teangaí mar atá agus Foclóir san tróir idir seomar be cheart an teangaí bheith agus go cheart go mó luchail deanta. Bé idir bhíon agus garú, mille se searú be teangaí ormálta agus neo ormálta, be go dtíar má tá Foclóir a bí eile ar fud nó a deanga bí eile. Be mu de tata dír a éasciacht agus ar eisiúlaat na technoliaata agus be carmach a léar a chud sin. Nuair Foclóir digite hatón, níl an antral a bí an námabí ach buan dréocht. Níl léidirún agus antral a tá granta nó clóte. Ní hanan agus leor an le chuí an Foclóir a gló a fiche hí an Foclóir as dáta an ládar gion. Ach ar leidir lína agus is mór an solas dúine mar agathirí na bhís airdí ná ceartachanna déanana go dtíaglann de gáil agus an coppla mí be leagan níos fearr mar déanam is obair a leanna gcónaí antral a Foclóirta. An nod a hála fásta ná tóí tucha daine feici daine go mé aber an antral chur an airde an bhíonn se thugann agus níl brí ABC go dtí a tharlú. Ma tuiscóma le déanana bríanna ar bhain tásaíochta, bé na bríanna as airde scór tásaíochta deantagan ag an bliana an bblion ar gion be ciise leile chuir le sin be bríanna eile nó coracánte eile agus an sa tríú blion ben Foclóir chuir lína déarné mar sin bena hantal a dógáil déarné agus uas lódal a ruas lódal agus mar déarm ag an trí bliana na bheits omlan an náhar tá idir láha fi láthair an deanta, ní bhéon sin gomininic a tús libre ar na hantar letha agus aithní mar héan sin a tá se táhata go dicu daoine go bhfuil teorannathe agan na dacha mar déarmid a gcónaí ní hiagla mé deirithe cearc a mé deir a bheitthe bhréith a mé deirithe ama mar sin tá for an teorantógan tá tréimh se teoranta amagan agus ní hiagla mé deirithe a háige. Agus mar sin
is de réir chéile a hoogte na Castan nó na Foclóirí nó na Hantralatha agus dé mar dunne cinna géiri sin a bhíú a fphobal na teanga nó be daoine súla rudí áirithe agus be súla tí difriúla ag na démografií rifriúla agus codan den chuúramatara na a chur nniuúlagan go détar bon tá téhhair a dhéanam mar atá agus go détar mar géidir bhaint amach le bheith stéir deantagan. So fá mar sin an microfónig Carmach. Did me ear na Sean sa buchu. So vi Padraig go kaint an san an Foclóirí Nua agus be me héna kaint an Shehe Nua ina megan an fian nach mad goin. So be gan chormach goibh híomh folklór.ie tam kinte agus sin an untráil le ag bín mar atá an folklór inmh. Agus bevalm sa beidir an na harrathe tá planáilte gin don siomh nó cén chumme agus tá cúpla íomhán ó saoil anna gharibh chuir le chéad goin ach seo an conceap níos mó ná an godíreach an rud godíreach bheith i gceisteach. So aber i gás ban mar sin. So big chormach goibh na trí hab agus sin na taban tá teanglan.ie agus tá gceiste goin rud éigen mar sin dhéanamh folklór.ie chumá mar sin beag an folklór béir le gaige beag sin laste má tá sé ránathe agus bín mar atá ach an difre as seo amach ná go nachrófar sin so aber mar raníimiid an folklór gaige béirle an uair seo gur ban a bheith ann agus cíimiid an son. So cupród nua an son ban animacal ban inscnach neamhríalte. So tá geistúin agus bíimiid caiint go minic ar nod an ólach a bhí in FGB agus nod an ní cóthóla céine tá gceist leis na folklóirí seo an aríire mar sin agus tá gach folklór I mehe sa trós an inis, like tá folklóir fud an dain in isis dúrig freistal gach kisiil úsáidóra is féidir. Ní lór a hiile sort riir an ardúsáidór agus tarúdaí anamh gachtainna eile. Agus sin ceann na buntáistí mór a bhainean le bheith fáiltiú ar lína chumá gur féidir linn sort freistal ar annachcuid demografic éagsúla. So cíimiad an son cupród son an agus beidir go bléithimé na míorna seo ach animacal buininscnach neamhríalte. Ribh seo ní raibh FEM nó BAIN nó lehéad ach tá ní léon teir spáis ann agus beimid litro macrodí mar sin agus cumála sin mar haspána medíomh ar bail beag nascanna go dtí cód gramadí chumá. So cúpla mír súntasach an son ná beidir an ginireach uatha mar adiacht so maná so gur áránaí maná nó cara maná agus ban cearta ban nó cearta na man agus an son an tarna héin céile ag an mon bhí sé héin agus a bhean an híon is wife for there. An folklór aontangach mar sin mar luigh Padraig so cín sibh inrad sa dá goram an son is ábhar béirle tá ann ach sa folklór aontangach an son ní bheith aon bhéirle ann so cíimiid sa chló goram an uair seo duine fásta buinean sanmhíúchan ar an vocal ban agus an son hí is an ban duine éigen agus an bhean bhfuil an duine sin pósta lei mar sin gá hanmhíúchan an uair seo. Ach mar luigh Padraig Hanna tá annachcuid den ábhar sort coitin idir an dá ó chlór. Ceann na buntáistí a bhainean le bheith ag scríomh gá ó chlór in éon am a bhain. So cí sibh maná, áránaí maná agus cara maná. Bhí an tábhar sin a gcuine ar bail ach raibh astrúchan lo, so female singer agus female friend ach an uair seo nílúnta ach sort samplaí úsáide. Agus an rud céan an son cearta ban, cearta na man ach gan éon astrúchan lo. Fiach chunig sibh seo Hanna fiach an FGB agus is dócha an tábhar súntais is mó a bhainean leis an úntráil fiach ná go dtí an céad lán stad Raven is ag an buinte sin a stopan an tólas mar eabhar an éon san úntráil. Éon rud eile ina dhéag san is cora caintin an nachna nach muinean leis an éon. So chu dómh leis an bhíoch nó is geall leis an bhíoch dómh garcha féin is nachna cainte iad san nach dogan éon ólas mar eabhar an rud zó ó líochta nó an tanmhí héin. Agus athhrú mór é sin atá tagcar chuirsaí folklóireachta. Dá méimiist chun na nachna cainte sin a chlúdach sa lá atá nó bhain. Bhéidir scartha amach agus bhéidir sé ranóg ar le a bhainean le nachna cainte seachas san éana céile a bhainean leis an éon héin. So aber gás fiach mar sin agus sin an nod an ní cóthóla céine. An fiach mar sin seo sampla den rud a bheith a gceist ar an folklór nua. So fiach a ríist
agus cíimiid go raven nó fioch a gas hunting nó fioch madri rua agus an son fioch sa chéal airgadis chomá trí chéal leicamach sort go soléir I bhd níos mó spás ingrach in úsáid an son seachas gachar bheith sort sa bhulach ar a chéile agus an son an bríthir híos fé sin fioch chomá. Right rudí son na cóid fuime tá carmach a gatain ar a cóid fuime tam cinnte be siad san ann ag bar na hontrála. Mar luas an tanimachil firincinach sa chéad díach léine má tá spéisiigh duine sa bhéid sin ach go méid hippernas gan go dtí an cód gramadí chomá. Agus rud a bhí anna úsáidech I Foclóirí Nua an ribín formach a gramadí. Sin rud náfuil dar nó ar folklór.í fé láthair mar folklór sa tro eile tá ann. Ach an ribín sin táimid den túrim go mhainfhigh daine úsáid as a lehéid sin agus go háirithe híos má dhéachantar an gceann don mríthir tá an aimse chaite an aimse láithreach áisteannach agus an mó canílach. Gur a bhiú na míranna nó na legannacha sin a thuirt ag bar na hontrála. Is féidir le daine skipáil háirsta más míon lo ach go méach seans maithann aber má chuirdaí an duine fioch I Foclór Gaeilge Berlin nó Foclór Aontanga Gaeilge go méach an gineadach a testáid nó go méach an ihar olra a testáid tuaithe. So sin rud atá a gcuideagainn ó níl ó Donal is dócha ach bhfuil go mrahamid bhfuil anna úsáid buint leis. Agus sin sampla aber den gód gramadí mar sin tá glicálaach duine ar animachil firincinach sa chéad díach léine go dteochach an cód omláin gramadí níos ina méach an talt agus an urim lam. Fioch mar sin so chun fille ar seo buntáiste mór eile bhaine le bheith fáilsiú ar líon ná tanga an choéidean agus seo sort buntáiste ra go bhaim ar an Foclóirí Nua Béarla Gaeilge an ceannatá an hena chomá gur féidir tanga an choéidean athrú chomá mar sin an méid chin se bhás forgóir an san animachil firincinach zoolaíocht shellig airgeadis go méid den ann dúrach é sin a astrú nó chur fáil as béarla chomá a gcuine so noun masculine first declension hunting zoology so dúrach le clicáil a bhain ar an siomh go méid den ann sort malar tú idir an dá hangas a choéidean. Rud náfuil le fáil I Foclóirí Chlóite ar nó agus rud ná ihar fáil ar folklór.í go dtí seo ach an uad ach tá gceiste gine sin a chur bhaim go siar gáhálacha tócha ar an ábhar tá ann chomá. A leganach a canúnacha mar sin so aber tá roinnt samplaíonn sa gin bommite má chuirdaí an duine bommite inis in O'Donnell fain siad hippernask mar atá go dtí nómat agus go bhfunas féach nómat. Ní léon rud eile le rá gin fé bommite an sa fála mar an ggéine fata mar an ggéine. Aithníí míadna ghfuil golóir focail mar sin atá anna láidir I ganúintí ar le agus in ámanna anna láidir in níos móna canúint bhain náfuil sort ahantas mar untrálacha a cá in FGB nó I Foclóirí Nua agus tá gceiste goin sort freistal le reintainna na huntrálacha sin agus untrálacha a scríomhdóibh so untrálacha omlána mar sin sampla de sin aber I gas bommite go méid untráil as hain ag bommite seachas sort ní léon rud le rá goin fé seo féach nómat. So cín sibh an san is an bommite agus seaca second tá seaca bommite in éon uair le go bhain tréimhse am Thar bheith gear so ní bheith mé ach bommite gaanál agus an san an tréimhse am ina darlíonn rudidir le. Mar sin tá roinnt untrálacha mar sin sort ahananta goin hena agus tá roinnt dréochtaí scríte goin dá le héad beag cinnte lína le tarach áit éigen ní bheith gach ile legan ann de gach ile ocail ach tá cinnte sé bommite an tain ocail úsáidtear a goige ola agus brahamid gur ceart é sin ahant agus chur fáil. Rud a bheith an éanacht le sin ná na cóid tá cóid úsáide nó nótaí úsáide scríte goin. Ní léon teoir le seo agus tá míadna súil go mór leis na nótaí úsáide seo tá sort comisiúnú déanta goin ar nótaí stíle, nótaí gramadí agus nótaí canúna. Bheith a gceiste goin aber má thugamid mo an sa tá tríomhíor gramadí an san conas an focail mo a úsáid mar sin in éanacht leis an untráil mo go méid nasc de cinál éige an ann agus go méid an duine an ann clicáil ar sin agus é seo tharacha níos ar an scáilán so iní consan bíon séomhú air athraíonn mo go dtí doma nuair a bhíonn siad tagart a chosmhar sin bhí an solas doma gala so cúpla sampla. Dúireadh chun cabhrú leis an ní cóthóla céine
an focail a hiiscint agus a chur an úsáid. Agus is rud is dúilge sé sin atá Foclóirí fud an dain inis. Ní bhhain bunolalas a thuirt nó aistriúchan a thuirt ach ólas breise a thuirt agus cabhrú le tagascóirí agus le múntóirí agus le luch fálamtanga antanga a álam gan a bheith i léimt ó inse a bhain go céile ach an tólas fad a bheith in éáid a bhain go bunúsach. So sin sampla den nóta gramadaí, seo sampla den nóta stíle, tá beagán scuiteach go cuasaí gramadaí ach aber is minic a bhíon an talt sa gaeilge snáid a meach adíocht halbhach sa bhéirle, so an darna mac is sinne a gom seachas mochar amach, so reint nótaí breise mar sin nó ihre cuaig an bhíor garamach, so gnéirtar slán leat achara seachas slán leat mochara, so tá reint deisina mar sin ann, agus mar luas i gás na ganúintí bheith a gceiste goin nótaí canúna chur fáil chumá, agus bommate gach seans go méid nóta canúna le sin. Dír chuna chur an úl do gine fannic is focail é seo úsáidtar guaig olad an gcuid is mó. Bheith samplaí eile aber gas gasúr, ghfuil úsáid difriúla gasúr ar an canúintí, tóramh versus fearre sampla eile. Mar sin tá gceiste goin cúpla céad nóta mar sin a chur fáil sa chéad legan den siomh. Agus comáile sin haspáin is trí habdíobh ach tá seans ann go méid an ceathrú tab ann ar sin tab na nótaí gramadaí agus úsáid go méid duine ann díreach dulasteach agus fécinn ar na nótaí úsáid go léir atá goin in éon áit a bhain. Caithfidh súil ar cúpla an-tráil mar seo agus mí nóim beidir na difríochtaí a bheith idir an méid atá ag O'Donnell nó sa Foclóir beag agus an méid atá goine an sa. So alt úl agus cuas is sampla sin de an-tráil chiclapéidech. Cí sibh alta de corp mar hampla de gúlan nó de chromán ina míon ceann crín cnáimhe ag rothlú leistigh de chuas crín rud a agan go míon réon fear sin glúiseachta ag an alt sin. So cíimiid gur bhfuil an atamíocht luite leis. Agus is dógan rud is suntasaí fe ceann mar sin. Dá méach alt úl agus cuas le clúdach in O'Donnell nó sa Foclóir beag, bheith sin nadathe áit ag an eile fé alt nó úl nó cuas. Níl éon an-tráil i gceachtar den dá oclóir sin ghfuil níos mó na focail a bhain sa cheannach go len. So sin is ahrú mór é sin atá tagtha mar sin deire seachtainna ceann eile. Beidh an-tráil a gcuine le ag deire seachtainna. Níl éon an-tráil ag O'Donnell nó sa Foclóir beag le ag deire seachtainna nó spéaclaí gréine nó aonad mar sin. Éon ocail a bhain a bhíon sa cheannach in O'Donnell agus bíon gaciil rud eile neadathe is siag féin an-tráil sin. So i gás alt úl agus cuas agus go leor conceapa eile mar sin. Beidh an-trálacha daghuid héanacha. An is dó an aib atá gine má don dhéanamh sort neadú ar sin fé alt. Ní bhéim sin an San Bhíonúchan a chur leis, agus is fiú San Bhíonúchan a chur len le héad sin. Ard nósach, so má deirtu go bhfuil sin raig daoine i dtaithí ar seo go tapig agus seo sampla de Han Bhíonúchan nuair atá luacháil nó brethúna sa gceist. Má deirtu goil duine ard nósach tá tú cáine an duine sin. Tá sin ag tús go leor San Bhíonúchan nuair atá brethúnas duine i gceist, mar ní féidir sort San Bhíonúchan absolóideach a chur fáil a gás rud mar sin, mar tá tuairimíocht áirithe i gceist leis. So agus is sampla is socha má éiceann má léonn sibh an ceann ar fad agus bhí pádraig a caint féin demografach is ísle atá gcuine tócha agus sin bar na meánscoil a Gaeltachta nó Gael Dachais. Tá na San Bhíonúchan scríte goin ar thlí beganí níos cardúla is tócha agus níos neamhar amáthe gur féidir le duine ag an leibhéil sin sort go bhreaslíonn sé ar gcuine ag an leibhéil sin. Ceann eile so seo tá gá rud sa cheann sa fánaíocht an gníomh a bhaineann le agus is onan X agus Y. So sa céad ceann an gníomh a bhaineann le bheith ag siúil thart nó ag taistil thart a limistéir ag an gan éon aim faoi lethe bheith agat. Agus cíisibh sa dá hampla ní léon cead go bheith ag fánaíocht thart mar sin tá an tagirthirt rééis se ahand ghfuil fánaíocht thart suntasach mar bhír chomá nó gur cólugaíocht anna choitianta é an thart sin, so tá sin clúdathe sa tampla agus an son bhí na handbheith ag fánaíocht ar fud na ferme agus an son an tarna ceann is onan
dullig fánaíocht agus sin struchtúr atá anna choitianta a gcuineas na San Mhíneacháin chomá. Is an dullig fánaíocht agus hiúláid ada féin dua. Ceann eile adíocht agus seo ceann ina bhfuil cúpla sampla leistigh den San Mhíneacháin hain, so focail a chuireann síos ar gcuine nó ar rud, agus arís sampla eile so den demographic. Is tógadh do mbeadh seo dírithe ar demographic níos airde go mbeadh a cháilíonn seachas a chuireann síos air. Sin sampla eile den siimplú agus mar luigh pádraig tá géirí freastal ar irid daoine agus is féidir agus de bhrí nach bhfuil a cháilíonn a gcuin ní léine eile híos lei sin ach dá mbeadh a cháilíonn a gcuin i gcás mar sin dagfaí scír súntasach de phobal natanga ar lár is tócha i gcás mar sin. So focail a chuireann síos ar gcuine nó ar rud nó thugann eolas breise faoi gcuine nó faoi rud. Is adíochtaí iad agus sin sampla inis leistigh den San Mhíneacháin is adíochtaí iad mór dearg dar agus gach na samplaí seo halanas. Agus an san tá gá hampla arís na cólógaíochtaí adíocht attribúideach agus adíocht halabhach gur gnaithníimiid gur míranna súntasacha únta hain san chomá. Agus dúir chun fill ar alt úl agus cuas. Tá sean ann go mbeadh iontráil againn donna cín sin chomá, go mbeadh adíocht attribúideach mar iontráil as hain chomá agus San Mhíneacháin ige hain dá réir agus go mbeadh iontráil againn le adíocht halabhach chomá an nuas ar sin. Iontrálacha íosachta tá seo aitheanta againn chomá. Bíonn daoine caint fé espressos agus bíonn daoine caint fé croissants agus tá na focail sin sa teanga agus tá sé chomá againn é sin aitheant agus iad a hanmhíú mar sin deoch caifé a dhéantar trígáil nó isce fiochta a bhrú trí fónarí caifé mélte. Mar sin tá an túfás tugad míad na farans ar fé láthair ach marall an lipéid sin FOR ach sin dúir an lipéid atá goinn sa bhánach ar sunraí ach tá an túfás acu ann tá bhí aine bhí i láthair inné ag an seisiún bhí al fresco áléagainn agus sin ceann eile agus bíon daoine caint fé well dithas al fresco réir nó érods agus dólas cupán espresso agus mé ann. So tá an túfás mar sin ann agus arís is tócha is léirú é sin ar an athrú atá tagcéir chuirsaí folclóireachta le chuig go bliana nuas. Ní bheith éon áit de espresso nó al fresco i Foclóirí Nua. Na templaid, so luigh pádraig na sláán tacar agus tá i gceiste goin aber i gcás na templaid. So seo sampla arís ceann bhfuil gá ocail ann an rank bhécha lehéid sin le fáil fé rank camóg an sna seanna Foclóirí ach aithníimiid gur an rank an sin an lema dar linne nó sin an bhun irim dar linne nó náid go naim seochtain é ach arís le cabhair na technoliaachta dá gúrdócht duine FRAINC ceocha chun riomhre ar sin agus bhéidir sin ann dul díorcadaíon an tráil. Ach cíisibh tá samplaí de arís cólógaíochtaí nó leaganacha tá anna choitianta le fáil fé an tráil sin agus bheith sin le fáil fé gach tír mar sin ba chuma ceacu tír bheith ranathe duine bheith an is tóch an cóhéacht gramadaí á léirú san an tráil mar sin tá na Franke ach tá meid sasanna ag duine caiimiid a léirú den úsáid ó conas sasanna chuir sa gcineadach mar sin poblacht na Franke ach ní féidir poblacht na sasanna rá mar sin caiimiid na templaid go léir sin a chuir le chéile do gach tír nó poblacht Vericán ó well ar an féidir bheith caint fé poblacht ile ach is cinnte gur féidir bheith caint fé príomhchathair Vericá nó príomhchathair hasanna. Mar sin tá chun an úsáid bhaint as an déirme uafás a corporáideach sin tá súlaíochtaí le banistú tá Foclóirí Nua agus an Foclóirí Nua tá siad anna ifriúil agus beidh siad anna ifriúil beidh Foclóirí Nua i gcónaí ann agus luigh pádraig an focail bíble hana agus ní léon agarthóir ar an bhfuir an nachnúsáid an Foclóirí Nua 20 uair sa lá táid buint anna úsáid as agus sé a thróiríonn sin fós ach beidh well go háirithe gan bliana mar luigh pádraig is 60 faoin géad de 8,000 bríomh ag ar lína mar sin beidh go leor barnaí ann barnaí a bheith le líana i gcaitheamh na mblianta
be galore rudí le ceartú ann, be galore rudí le fiosú ann, agus be mi de súil comá go bhaid mi galore aseola seo úsáidóirí comá. Rud a hála dem líana ó hin in gabhadh sa trídéag nuair seolach an folklór, beidir gur daine súil an thamsan gur folklór ulmhór omaláin gan éon bharna bheith ann ach táid súil an uair seo go mbeidh isig daine well look seo tús ibre. A cinnte be mi de súil le galore aseola seo ghaoine agus beag fáilte fór ribh sin. Ach is tóch an jazzscéal dúine ach bhfuil dúthra anna láidir a legan a gine sa. Tá bunachar sonraí anna hever folklóireachta a gine, tá an chorthaige ibrithe amach a gine, tá taithí na mblianta ag galore daine ar an bhfoireann. Rud nar hála nuair tháinig deireadh le folklóirí gcónaí cailleadh galore den sainneolalas a bhí cairnthe ar feadh na mblianta, agus táiad na sitide nach darlóigh sé sin arís, agus nuair tháinig deireadh leis an Concise English Irish Dictionary deireadh linn anna cuid den sainneolalas den na daine a dibrig ar sin, deireadh linn iad a chuineáil bíodh sin mar ghaoine seachtracha nó mar ghaoine inbheanacha nó chorlóirí, agus tá fáil a ghain ar na daine sin fós. Agus an nuas ar sin deireadh linn daine eile airciú comá, tá ceathrar agurthirí nua, well níl siad nua heile is tócha, tá siad linn gábh líon ach tá ceathrar agurthirí eile fostathe ghain inis comá, agus atarthu san tá gábh líon de haithí acusan comá inis comá an nuas ar sin. Agus so tá bán a bhad níos láidre is tócha fé cuasaí folklóireachta inis ná mar bhí fiú dem líana ó hin. Tror stíle anna bhean sonrach áchar le chéile agus áforbert de réir chéile gin. Mar sin tá cuasaí a bhad níos fearnis ná mar bhí is tócha. Is mar luigh Padraig agus dúir chun fill ar sin, i gceann coppla bliain in fé seacht beag an folklór nua gaige ann, beag an FNGB nua agus beag an FNBG nua ann. Bé mi á bharbert agus am reisiú agus i déanamh chothabháil leanúna chutha go John an áir is tócha mar luigh Padraig ní léon ceann foirfa. Beag teanglan ann i gcónaí dar nó agus an bunachar náisiúnta teirmíochta. Agus cumála sin agus sean is tócha an pointe deirig 3 gramadí, cluichí, cóid fuime, cóid gramadí, cóid úsáide, físeáin, blagmhíreanna, agus is gné umláin nua é sin le cuasaí folklóireachta atá tagtha isteach dúirt le roinnt blianta nuas, agus bhím de freistal ar cógálacha go minic, agus is sort is strachelt leanúnach ag na cólachtaí móra úsáidóirí a chuineáil agus sort ard úsáidóirí a chuineáil ar na scáileán. Now, níl an brú céine orine níl fógraí ar na síomhanna mar sin ní chaithmí daoine chuineáil ar na ag na scáileán agus a féchan ar ógraí. Ach mar sin hain tá dúilgus orin sort na freistal ar na gnéithe sin físeáin na chur fáil agus blaganna agus cluichí, agus tá tús cartha goin tá cluiche litrathe nó tús cluiche litrathe cartha le teanglan.ie goin, ach is cinnte go mé de géirí an gnéis sin a Albert go mór sna blianta amachráin comá. Ach má deirmí téine beag nuair a bheith na trí mhórachlór nua ann, is é sin darlinn an sa láthair éadéalach folklóireachta de aon teanga bhionlathe, trí mhórachlór comhaimseartha agus an san na cín tradiisiúnta nó na cín starúile le fáil ar teanglan.ie comá. Mar sin bhfuil a gcuin ach bheith mis anháasta ghlacha le cúpla ceist más ann dóibh. Ceistí Davis. Aseolas maidir le San Vínucháin chuir agas. Á bheith cinnte, bheith. Right.
Mayor who got a go down who may chapter who she Well, and a race of it go on fata tour school. I was going to my hunter staff fata and Harpus. A fata miluer news cottington. No, nothing given a fakely best and knock or a heffiger. Maar zijn er wel like punch en kai met eigenlijk is a hoort da krachtes kanasa tanga haar nu is één jagen more gaan het dan kai met eigenlijk agus my hegelen dreige de hogal en savanischen other kan na country does agus een rode helenship gelijk na jaar agus een rotrafi wel man wil kaiten en hier kar nas kai als a gonnes en takurum ahan antje dal Foclóirí gan we tolu fi kaiten nu agus fi was het fi Holianna has a changa, a garpna changa, and no the howling with the harlas mahampana, I guess, you would go on the Argala, her Gary Galtna sword, I wrote a howling, my harley the bomata, Garchark mo fata on, the Midnesha, she fata, and Lagan, Usaker, Ganant, Hona, Don Antral Prat, and there's Nive, but the taking of Prat on, no matter Amri Prat is rodin Hegme, Gaf Prata, I guess fata on the horse, Akamisha, I hint she fata director. Agus the gap breed a prata agus échor non kino different er bommetje nomad fata prata a senta rudi nos falla agus balla as a hashen behira wel eis ni fakkel different a haska I hint gur be falla and free worm a gannet na moon the knuckle balla agus er leid be gaveki and tusador non dalta be ket on takolehor na dalta e Sean fakkel tam de last year the hanut x Sean fakkel na geminik ni higendini falla jerter a good moon no fata jerter must go na mar agus been barna been dini gusa de knuckle vi da me had your hanel cancer na gasur agus you good in lehel continue the cancer na gesha ma ha ro the harling man mar shan ira take an yanu ar leid the be venu shahasra well as forum well a ganant x no better in serem or malta ganusa to rodigan no wallet mission me heglen e esku yanu ach Jesse hoort da akwe vi agus vi vi Foclóirí won a ré area ha won na kaiten na tanga be Foclóirí the waldrihe an shed agus be de won a can't be na can't in the hole no an tawa ta tala Foclóirí ag tanga ha vanlihe no ni bin an graf erlor krata la ku mit min in the can't adjati shalwa ha so de shin chemi as could the kunden a symptom amadu tar galer na nail won the chemi grammar di roll so na roll like een dinge normal te en so wel no nie was a nie king on nie met der drip the Foclóirí maar nie searchen wat hebben dinge a kai met I think ga doing all of the horror file shahas go as well met bit the father go me hint adla holskal best good go gaser go gives a plastic on the mar machine herodi machine ach tan hebben so other kai met gan tolu fi was it fi hlana Holianna has na changa ta corpus larna na changa agus tan kaiden with hawata agus tan rudis has been a crinny agarata been should comfort being go argon gal agus an cart ag na teuna da for was an meheglen e yanu last year na na chorna ha a vast with the paration to ach ag ahan in a chamber show be insurance and different agus kai me dinner wall agus einhi with a kai shush wall fast agus ma hand na chest mod the sandina han es kom ma he an san ardan an ardan hiso clay canis na heron ag farm a hol tabadaren ag scrabi or liam shady vi an tilen a way is park mahar you can move him there being a hurum hen ahanna ag a punta area kai and dini ta or here in the park kai shears and clay a real agus a kenti hen and I never na me ga bonnestor na ga coachly in internet ach was a being on the kenti and the rare rudi horsenaru agus communic ahim rudi agus te go leor di deanta gon na couple blian multi hannig on chamber show la blian nuas ach chur madrodi sa ga ach an an le be arne ba fraga as kenti sogunne agus einhim met demodini defrle a sehan sogunne go na kenti defrle agus an land shark here na action so touring she would do it in healthy and shach agus vegan agus na hain agus chin about not espresso agus the other she them ni hidden will be a kind of dark no ni hidden the gas it's not for well an rud de and as a chunne san vala a sample espresso go mat eigent gool fakul o hanga ha iesata an nusa an sa gra hand an sa relic agus ma chor an dennig an kiske den defer der latte agus cappuccino a ve se karmak vel am sa ar fakul hen
I'm a horan then muncher go den different exes why shahas golly Foclóirí Berla go diglan ya ruddy ata and the seal take him to guest like a sinner from Rama ta fatan is manica na cod war being tana na Tosca show na factory ta ulu la jano ruddy I guess den with irat and rear as far heglan oh take him to now the Chinese hain of her nashta as a hold as Lord Street ruddy lehula I should list through all their quilla as na hain oh take him yeah I shouldn't demographic yeah well, yeah, no better surely a dakala no German and German so ta hour and okra Jerry or and football gotcha shouldn't be no pubble on ni ta level correlaher and okra Jerry or Marshan Gamo and Charles Kierna correlaher or Vala hata I've not taken the Hargon so it's been so short na cranny agarhat it's been fantastic a year now money testing watch it orange paint or in white or yellow all of those like the point of there one session sheer as this but ton of a big in Hawaii well so an chéad near ein in the Changva lin mar sin so sin daine kaint so yeah an téanúir eile tócha ar hing sé fé nach gur like is má bhí chuige duine tuairteach bhí chuige míle nach raibh no not like níor tháinig géine chuin mé ar sin so níor bhain sé siar asamsa ar aon nuas go fúta nó cin well ní chuir sé intas arm as ní me galan a daine a tá túir me tá mut tá pobl na Gaeilge tá anspéise go a gúsítanga agus aine me a gcónaí ggó le dhear go héna gatainine sa teamar seo agus an rud bit an aine gatainine sa teamar seo na gatainine tá gobar an níl duine bíad a oran an áchara a scríú an áchara a bhhaid lenne go pásanta scríú da mén sa scríú Foclóir a bhhaid lomsa go pásanta díirithe ar ma hiiscintear an teanga as go dé hélam tá ceart ach os na bhíman na teamar ag an riomhre tá sé nó spréthú tá a thuúm caiite a thuúm farsalta a farcáil agus an rud a cheapamid as fear a an de réir na gritíir a tugann mar sin tá ceart a dúirime ag gatainine agus go minic tá lán cheart acu a déirú lán cheart bheith duine bháin agus a chearthála bheith duine agus an ceart an duine san leis déirta duine ra go tíí mu géirí focaí canna a chuirsa bhil tá caiid an Tharbh táhat a go tíú le talú faoi is an ceart ar bhla ag an dá hiú mar sin ní chuann sé intas an go túirim í láidir daoine fáilte mu drompú a gcónaí agus a bhla hasisiid a hána seo le deisfinnig mu a ceistugah chuirigh airníú beidir na mis sásta leis an ragra a dú sa freigra scarabí mar sin ní chuann sé intas agus is maiid mar ní léidirún agus dro spéis le cúsaí Foclóir tá mu géirí go mó an pobl go mó spéise go bhhain go mó cadéis eil go mó ceart a han Maltaí go béte mar sin a gurn se ausúin a rééis bín a jaar go héna gatainine tá gúsad Foclóirí nó chluí nó gobíte agus ní hiiglann ghlacha go ponte air caiimiid an bailach róna legan agus cóleanana a bháganne mar oran agus mar churthaige ach an naimiid go mó bhhaart a thuúm lánha ceartach daoine format of wine of the Foclóirí green event on but didn't Mariola Focal Calton and the real focus on the go Focal Ella was on to a real school not order missionary Tascon and when it comes to the group the well níl fi láthair ach a rééis sin an 6 Focal nach ma tá tarseach minicíata mar an chéad chruitear go déta galibhtí go déta más na bhíriam go déhs ar an arc bh sugan an 3 bliana man bhfuil cealtán
agus mana bhfuil an núsa is luú an cinsún mahanahéin is coppla bitir bhí an scáilsin achas focail sinna tá cáitinta a más démagrafa Harbh cún agus ar bhain miniciíocht ní dóithe go méo a bháin go méid an nuaircíalta nódig an go se becheart go méid an ach tá na mílte focail eile a bhfuil mu a tiltte acu a bheith tí rihín cinsún. Tá seanson, agus bhí chuir a rís an chéad aga becheart go méid an, ba bhaith go géir linne go méid an ach tá mar duine gobar a rís an difriúd a riachna an bhíanaithe agus a déala. Tá sé a déala go méid an, dá mar rudaí go mó na hacuíogan ach seans gur rud sin a détaí beidir eilún tí óméine rudaí mar sin chuirte go mór le sibhras an aclare ach bhí láthair níl an acuin forne / ama a bhaine le tuairfaí. Ach ba bhhaith go mór go méo. An áireacht is bhfuil bún an Foclóirí Nua Tá cinnte tá míonliste dochreite fada goin tá mar luigh pádraig tá marcáil déanta goin aber an méid a bheith I bhoclóir bonscoile, an méid a bheith I bhoclóir meánscoile. Bheith mis de bhd níos congarí dá lehéid sin a chur a gló dá a bhíonlinn, so sin rud a bhain a déit mis dhéanamh. Tá roinnt ibre tosnathe goin chur a déanamh compráid le Foclóirí Frankise rud agus don dhéanam mis marcáil mar sin ar aonad chéile go bhéh mis níos congarí aber Foclóir Gaeilge Frankise a chur a gló. Nis beag Frankise tá gomsa ní chuir mis as an áir a bheith tá luas na forbartí technoliaachta aber agus bheith anna airde goin ar sin so tá an túfás rudí bhhailní ach na hacfaní a bheith goin godí seo tá na ranna oíochta treis anna hacaíocht a thuirt dúin is stáilinn go naithníonn siad tácht na Foclóirí agus sort rath na náisina tá ann fé láthair agus go bhídálinn go nathróid sin. Agus chumáile sin is tócha an rud is mó ná beag an dá oclóir neamha omláin chomá be mit géirí carló go mór. Tá 110,000 brí in NEID ná an Foclóirí Nua Béarla Gaeilge beag 8,000 brí na cín sin, so beag sort barna mhór le líana an san chomá mar sin cuid in rudaí aber an rihan in réile le. Well, rud a rihan am an amnaí was it bín cléithe muirlachas ná clé bín muoine le fáil an amnaí ní higann daoine nach leistíad an áras a tá cléile léimte goin. No, níl duine go bhistúine ní léirn go duine bí san áras nar bhaithe go mó éad buan marhanna a bheith an anhaid targan ar feice muid go rathart ar na háisina go daine an núsáid agus mar sin go minic ní higann daoine nach an amnaí nach cahatú bhfuil na cinnte le dhéanana siad déthe an airigid a dhéanaan cinnte mór mar sin agus fi láthair tá cumar gohfuil cór na bhéthe linn gohfuil tá bhí cámach a rá tá muoine mai a chur a drá na bhacair i rathe agus de réir mar eachtar gohfuil úsáid a bunt as na háisina agus cóte na neadú sílam ó tá dóthasa go mé agus mar dearm an fáilba bhheasna go gailthaí nuair tá forann uairagain a tá ailte agus taithí acu agus tá angáil a réile an óbor agus tá dúthra lecha tá dóthasa tá dóthasa agus muíine go mé go gurtha fi láthairne a gá fast bhuana ag an nachlairt mar hen agus cámach a tá dóthasa agus muíine go gurtha leis an tásúla an raibhéar na tréimhse chun nach gailthir an nóir na tuigann sa féon daoine ar conracéis na cinnte ceartta dí féhéanaine agus tá ruscan sin nach tá muíine agus dóthasa go mé bon níos leithne féin obair seo.
War question on the level of popular who says I'm a rich addition sibling pushing the question the ticket the lady and the world on the plane and promotion Cash below standing the handing shifty I think the ticket in question go ahead I'm off for it after game like I'm taking the share Cash an bh is rud é sin atá sort fistrathe goin chomágur an bhéitimis fiú coéden níos siimplí nó níos arúní de fáistí a chur fáil so bhí níos héingur féidir aber dul ó bhéirla go gaige ag an bhéití dul gotí legan de fáistí den siomh nó le héad sin agus like, níl sé an gláiribre fé láthair ach cinnte bheith sé in déinte agus rééis an focail in bhíonathe é sin dhéanamh ó héamh na tangada bheith dúchláin eile ann sé sin bheith rudí le heiscríomh nó le chuigar tú ach rud nar luas mar agur ceist batúin san chumá rud eiletá tá I dreis go mór na Foclóirí Nua íomhán agus picúirí a choiríonn le páistí sort na San Bhíonacháin na hiiscint agus tá éis sinne isrú chumá an bhéitimíist aber bunachar sonraí íomhán a cheannach ó áitéigen agus iad a chur leis na hontrálacha so no tá ard cinnte goin ar sin ach ríist ceist achfaní agus is dócha nachtárdóigh sé idir segus fé seacht ach beag cinnti le déanamh ag an buinte sin bhfuil cabhal ar drí le stocha den géad chuig demlína eile. Well, another London ruddy agus hála go héna har chonig London ruddy a chudí go mór lenne nar bhí casa dhéana le tóirfin na tiontalúra na bhí symposium mar lína goin agus bhí mar géirí an cas ná námaní ní higann na déthe agadis ach éú agus éú a chrothú agus éú a léirú agus bhí symposium mar lína bhí a héna har ar gin na country agus runta cas inta láidir den alí agus an neamart a bhí deanta ar fphobal na teanga nachhfuil facha rugain a ligan dúin ar síl a hanbhíine ar deanga héan agus a bhela léhéad ín runta a lua fachtar na scála ná léad os a chuinn se lenne nar hagan éú agus na higann na thuúriscú go bhfuil éú a léirú agus tegann daoine áirithe éú seachas ma duine mar ornar a bhil bhhail hen fachlar scála bunscála agus na dearrma go nearmad compra le faclaí tá na faclaí go fysiiciúil na láha a bhil fríd so mar tá na faclaí Franca sem láha héin agus isce le míochla gancha de mar seo aganne an sa bhéalaigh iad ildáte Pactarí San Bhíonachain orúna a fáistí bunscála a sin tan colcahar ní sinne ar an bheanscáil agus bhs mar dearm bhrealann de mé don ach an námí is gá éú a chrothú agus is gá dúine bhil a chrothú go léúháin mar sin ríist is chuige sinna hiigbad de láthair an fphobal go bhfuimid tuairimí agus Maltaí agus bhrealann a léhéad bheith ar fáil agus sénta dúine sin dúchan is mó an tíá go thir gúsait an nachir a aon teangaí. Go pontú tam le dír ar an bheanscáil tuis go bhfuil fi smacht an búnteire an sa teamara go dtígus an búntear ggóig an nachláir úsad an fácláir agus ag dréime sin go leanhí cétar an dífa de bheith gúsad an nachláir aon teangaí mar an chéad anse tagarthacha nuair a agus an cóir scálaíata na caianta smachtan ná te se dunineh agus mí se neus le agus ag dúta a cin luúdaéis a tá seo cin bunithe le coppla blion sinna tíhil airdegan agus be factas a léithe na geirí was it go le góir le scáiltathe agus na géalscáilna agus an cóir scálaíata le úsad na bhacarí a chur an tásaí a másc na náltaí. Nes tá máidir a cháde bhil ó ceis bit a ceiste bháin ile chun ceile. Delen a pobl mór agus na population in a pobl
Foclóirí Nua with a couple on. I've been through a lot of enough person. I was people touring now, you know, yeah. There's much of net minikia na wako is a couple on one. Portrait is much of minikia na wako who's in group area. Was a couple of movies at first. And arranging the crewing of Foclóirí and we get first. Was a lady that came to for the minikia action. Which was sort of attacked dan groepjes en zo. Dus het sluisansen van de stad die met die is en het is nog wat, maar daar is het nog wat, toch is het er nog wat, daar is het er iets, toch is het er nog wel iets. Dus van coins and money, dat is nog wel maar unshit. Wat ik hem En alles het doet dat. Well, gewoon is sin an rud a tadiantagan. Se sin maglacan tú, well, rinmid go physical, fain tú Foclóirí bonscola, berla, eintanga, agus anca tú agus níot a gancar na Foclóirí berla, go díad na concheapa atón, agus na sin má hapla matá sinon. Sin concheapa rud bhfuil mí a gíhigan á gobarige, tá gá ácail an sa réalaigh fleat an nuanar sin, tá bord agus tabla. Nes ní réanamid bord na tabla, da bhí go ag scór exit an sa charpas réanamid, sin gá ácail atá co-amsirthe an conceap sin a mé a gihe de dhéanaige nó gobarige. Agus tá sin marcailte as Foclóirí bonscola, chun Frankis agus chun Berla, agus sin ar a bhhair sin fu mit Foclóirí meánscola agus chuirman na bríana agus a siad na conceapa a dhéanaan na Foclóirí a tá duine fróseáil, tá bord agus tabla gata go a híon der bhí go róseáil Foclóirí bonscola, tarling go gá ácail sa réalaigh arthú. Mar sin tá sin deanta tá de géirí crí na teanga a bheith cimsí thugann sús go dtí na Foclóirí meánscola, agus a sin an dhé sin bheith cislathe eile ar a bhla sin, mar sin táimid a géirí iireachta dhéanamh go dtíad na Foclóirí atá go dtíad na crí concheapa agus a sin má tá níos móna má tá an tíos gur Dr. Mackerel sa bherla tá trí animar an sa réalaigh co-amsire bhfuil tá morlas runna agus mackerel, mar sin be trí intra ag an concheap mackerel tuis go bhfuil siad an núsáid. Mar sin a bhela táimid a dhéanamh sin le hiireachta dhéanamh riar ar an déimegrafa a bheits agus tá úlú ar leitdeanta gon má hampla ar hairmlí an curriculum. Ben níos móna a bheith a bhacla ar 3,000 intral de ra, der bhí go de géirí riar ar an fphobal airteiste nó A-level a mé riachnas acu le rudí mar sin tá iireacht airithe deanta gon sin ar sa héaglann. Dat de level income hier doet dat ook wel gehoord hebben. Dus dingen wel zo'n populair dat ze hier dat ze Kente nó fé meile héaglann na cód fuama chuir leis na connachail a bheit se maiid cheangail le léhéad aber agus go deachlann na cleiceil éon sampla agus é eil an sa chanan de réile. Tá féimena mar sin cinnte lean tharbh bhaint as an technoliaad ar sa héaglann le cuasaí éascu. Charda tá se get mai héon dá tegan bhfuil neart amachtaí spéisiúla. Tá onanta buí a ríist go danig se bh láthair agus as an spéis se bh léirú agus be cóise rugan an bhfuil fearsa le chuide dé. Be fáilte rómhaigh